Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mung chyingsha ni yawng, ngwi pyaw ai kabu gara Christmas shata rai nga mu ga law. Dai ni 2023 ning December 25 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Maran Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Putau U ginra Mahtang Baw mare hte Kaga mare kahtawng ni hkan myiprap wan dingyang n lu jaw ai majaw, kalang lang sha jaw ai re nga ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya na zawn myiprap wan hpe dingyang aten hpring n lu jaw ya ai lam gaw, dai ning gaw ginhtawng lataw ten n du shi ai kaw nna, wan jak shadun ai hka, lani hte lani hkyet wa ai majaw, myiprap wan hpe dingyang n lu lang mat ai re nga nna, ginra masha langai tsun ai kaw na chye lu ai. Ya ten hta myiprap wan hpe aten hpring n lu lang mat ai majaw, myiprap wan lang nna galaw ra ai bungli hpe aten hpring n lu galaw ai sha n-ga, bungli nkau hpe gaw gan jahkring da ra mat ai re, mare masha nkau ni gaw bungli n lu ai mayak ni mung nga wa ai re nga nna, ginra masha langai tsun ai re. Ya lang nga ai hka, myiprap wan jak kaw nna, Putau U ginra, Mahtang Baw ginra hte Kaga mare kahtawng 25 nta hting gaw, 6000 jan de myiprap wan jaw nga ai re lam hpe shi sawk amun tang madun da ai. Sam mung Namdu ginra hte TNLA hpyen hpung ni kawn gasat zing madu sai lam ndau ngut ai rai tim, dai ni du hkra Myen hpyen gumshem dap ni hte gasat gala majan naw byin nga ai re. December 25 ya shana, hkying 3 daram kaw nna TNLA hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap ni majan bai matut byin nga ai lam chye lu ai. Ya aten mare kata kadai mung n nga ai rai nna, dum nta sin ai wa ngan la nkau sha, mare kata ngam nga ai lam mare masha law law gaw ya aten ni nawn ai mare ni hkan hpyen koi yen hkawm nga ma ai re. Myen hpyen gumshem dap ni hku nna Namdu ginra hpe shani shana nbungli lam hku wa gap gasat nga ai majaw, mung shawa dum nta law law hkra hten za hkrum nga sai hte, mung shawa hkra hkala ai lam ni mung byin hkrum nna, ya aten tsi tsi hkam la nga ai lam na chye lu ai. Dai hta sha n-ga TNLA hpyen hpung ni hku nna, mandung hpe zing la ai lam nga ai rai tim, Myen hpyen marai 40 daram koi yen wam jam hkawm ai lam ni nga ai majaw, ginra nga mung shawa ni grai sadi maja lasha nga na lam tsun sadi jaw ai lam hpe na chye lu ai. Sam mung Lashu ginra kaw muklum kata pru shang ai lam hpe pat kau sai lam December 24 ya shani ndau ai lam na chye lu ai. Lashu ginra hta mung shani shagu ngu na Myen hpyen gumshem dap nbungli pyen kawoi hkawm ai hte, mare kata de laknak kaba gap bang ai lam ni mung nga ai re. Ginra nga mung shawa ni hku nna, martial law shapraw da ai hpang grai hkrit tsang ai hte, Myen ni shagip shageng da ai lam ni a lapran, mayak lam amyu myu hkrum nga ai re hpe chye lu ai. Martial law shapraw da ai hpang mung shawa ni hpe gap sat ai mabyin ni mung byin lai wa sai sha n-ga, ndai laman mung aten lai nga hkawm ai mung shawa ni hpe Myen hpyen gumshem ni hku nna rim la ai lam mung nga ai nga nna mung shawa ni tsun ai. December 25 ya shani hta mung Namdu Nawng Leng mare na mung shawa ni hpe rim woi mat ai lam ni nga ai lam, mung shawa ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Rim da ai mung shawa ni hpe mung nawku jawng hkan rim mahkawng la nna, mawdaw hte wa htaw la mat ai lam sagawn chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.